Budi bolbar oyong, ata jibuta oyong, oda oda oyong, Utpal Changmare, ei hodan hua baji dongor. Bhante. Ecche 15 tarik February 2026, sunibar, Ingreji mas, Bangla Phagun mas, 2 tarik sunibar. Ei hodan hoi dilung. Budibal bhantere dujjonne, Bhante, ama CM dejot jonom loi no pette, 2026 sal purinei ijeb guritte 2569 bojor olongi. Headman, karbari, chairman agi babi sei. Budibal Bhante Bhogoban Buddho hodani hoi di jatte. Bhogoban Buddho hotte mo dhormoan loiyo sugor, huro, sagol aj puji peda noi. Bhogoban Buddho hoi dette, Bhogoban Buddho hodan Changmauni no sunibong, no duribong, mu se se ladi didi thebong, han thani didi thebong, sugor huro pujir adar heballai dagi anir. Robo suninei bicchej guri heballai elakke. Adar hade hade durinei muk lotte. Muk lode habir. Sat dinne dhormo gotte habir. Ei hodani guri, ei hamani gurir hene ama CM dejot jonom loi no per. Gurib guri dei dei polle polle thei per babi sei. Aro hi gurir? Mang maj, Phaun maj, bojorbo ele 5-6 lakh manuj muk lotte. 5-6 lakh sugor huro muri padon, ikkiniyo muri padon. Ikkine hobor peneyo headman, harbari, chairman agi hobor peneyo pele no dibong. Ama Buddho dhormo CM dejot jonom loi no per, gurib guri dede polle polle thei pette babi sei. Sadhu, sadhu, sadhu.